Bayasong ang tini norok no emon koyekta khatanak jib phunugan je abo rok no nukkai norok always no hakcholo kharui thangdi. So let's begin. Hello, ani khajani bayasong ang naidi ano Kokborok factz channel norok o channel o buini selai juda Kokborok factz saiman nai. The Goliath bird eater. Mo waltoman thoknai jotoni selai kotor beng bini ojon 170 gram ni selai bo kubang ngei mano je kuboni beng ni selai onek hilik ngo aboni logi bini lokmani bo 1 feet jora ngei thango bini boa bo onek kolok tei kepla ngo je aro khatarnak tei kuboni langma ganang mani no buthari mannai bis tongo tei mo joto kok khnawi bo tabuk bo norok mono kirima singsa tei khatarnak hinui chongyakho hinke tei mono tangai naina muchungko hinke tonga dikho je furu mo beng kuboni jib bai kuno khatara tongo hinui feel khlaika hinke no bo bini kaisa special mani tiklayo abo ungkha bini bukhnai bo bini bukhnai no hupreui gana gini ni area o sarai riu tei je furu no a bukhnai rok kuboni jib eba borok munusuni skin mokol tei bukung tui hama bai baksa bisingo habai thangka hinke no asuk kebangke yokna start ngai je jagao no habjaknai jib eba borok feed ngei thangai mano. Amazon giant centipede moyong kisa sindrai haike nukjago hayada je bini tormani 12 cm ni selai bo kotor ngei thango moyong kisi area o tongnani jajago tei bo bini lamao fainai jesa manui no phano chawi payo tobo phano moyong borok munusorong ni sakao attack khlaiya but mo onek bis ganang ngo je bini waisa warma baino bank lizard tei chibukhai khatarnak jibrok no bo buthari siwo tei problem khe afru no phayo jefru moyong chathai naitugui borok munusorongni nokko habai thango tei by mistakenly borok munusono warai riwo bo by warjagui warjaknai borok onek sajaknai tei warjakma area fuliwi thangnai tei baksa borok khe bo by warjagui lumma bhok sama amti problem rok bo ungjago tei warfuru bini bis kebang khe warjaknai borok ni bwsago habai thangka hingke warjaknai borok antivenom maya hingke bo theisinai hini chongsidi. The Portuguese man of war mo bumung khnawi mono kuno borok hai tei naika hinke jellyfish haike nukjago hayada but reality oke mo jib mo kaineni bisingo kaisa boya tei mo kuno kaisa jib boya mo actually juda jib no phunangai sramjak kaisa colony organism se je aro kaisa jib banchui tongna bagai aro tongnai kuboni jib rongni sakao depend ungna nango mono nainani onek attractive khe nukjagui tongo je aboni bagai kisa borok rok bini phasingo sotonjak tei ungei thango tei ang norok no sawi riwano mo jib rok onek bis ganang ungo tei mo jibni organism rok borokni kaisano samung abo ungkha borokni bwsakno develop khlai tongnani aro ni bisingo kisa organism ni speciality ke ungo himna bagai tei kisa chanani bagai tei baksa ni organism ni samung khe ungo only attack khlainani bagai simi borokni mo tentacle lokte 165 feet jora kolok ngei thango je aro asuke khatarnak bis tongo je mo kisa second ni bisingo no samudro tongnai jesa jibno phano buthari siwi mano tei bisi burum no kisa borok munusorok mono siniyawi touch khlai siu tei borok ni bo logi no langma chowi thango. Cone snail always no borok munusorok samudro ni gana gini o man thongnai juda kamung ni bokhongrok no collect khlaimani nukjago aro ni bisingo kaisa ungkha cone snail ni bokhongbo tabuk norok hinimano mo snail bai tamo khatara well ang norok no sawi riwano mo slow jib bai haksalo tongnani no jotoni bagai kaham because mo wal to man thoknai jotoni selai bis ganang jibni bisingo kaisa bini thopsa bis no 20 borok munusono buthari siwi mano abo simiya cone snail onek chalak sikaribo je klaisa keno kuno a saimeya sikang no bini gana o thangui achuguiyo tei suddenly 1 second ni kisa jorane bisingo no bini bis bai chikjagui bwsago bis dawi riwo tei srapjani bisingo no
a ma thilango tei aboni selai kotor kok tabuk sukjora mosinel ni 20 bai banchi jaknai kuno treatment naituk jagyakho means mo bai jodi by mistakenly kebo wari rijak kha hinke a borok eba jiptei banchini ya hinei chongsidi stone fish ahaino tomo ano nainani tiyo klaijak kuno holong hai ngoi tongo aboni bagui borok munu surok mo ano sinima ya ngoi by mistakenly tangai riwo eba kafigui riwo je borok mokok saimia je borok ni mo mistake onek khatarnak ngoi mano hinei because stonefish world ni jotoni sele khatarnak a bini fikungo sramjak bis ganang tei kapula busuni samung bai bo sikar khlayo mo a tui bisingo hasing bisingo habui ahaike achugui tongo je aro kuno manei korei holong simi se haikai je fruno kuno je bini gana tei malei thango afruno bo kisa second ni bisingo no abono romui siwo aboni sarabo bini fikungo sramjak 13 kapla busuo asuke 20 tongo je kisa hapma baino onek sanai tei bo busu habjaknai borokno jora tongmani bisingo hospital tlangui thangjagya hinke heart fail ngmani bagui bo a borok thei thangnai chongui naidi mo ano holong hinei romnai borok rokni tamo ngna aboni bagui no norok je mani no sinia abo bai haksalo tongnani no jotoni bagui kaham bayasong mono ungkha most dangerous animal around the world video chajak hinke norok like share tei comment khlaina ta pokdi kedal phaina rok ani kubuni video banaina ri tei ani video chajak tongka hinke ani channel no subscribe khlaiei bell icon sini all press khai di tei ana support phunuk di jotono kaham tongbai di malai phine norok bai kedal video